Cov kwv tij nkauj muam tsev neeg Hmoob suav dlawg, lub neej yuav vam meej taug ces yog kev laag luas xwb. Nplog tas thab thub laj kim ua kev laag luas xwb. Tsis has nyob lub teb chaws twg los yog koj yuav ua txuj num kws puab nrog koj xwb, ces tsuas yog ib tug txuj num them nyaj zoo zawg ib tug es lub neej moog taug zog mas xwb na. Tab sis yuav nplua nuj vam meej hab lub neej hloov taug hloov tsis taug ib sim neej li. Nyob zoo na yom, nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na yom. Tam sim no ces kuv yuav tshaj tawm txog peb lub tuam txhab uas pw noj nyiaj. Peb lub tuam txhab no tseem tab tom yuav txais neeg coob heev rau 2021, 22. Yeej zoo dua tsis ua, tab sis tsuas ua tau txaus noj txaus haus xwb. Yog li txuj kev txuag nyaj ne, nws puas ua rau koj nplua nuj taug, nws puas zoo? Zoo, koj txuag nyaj zoo dua tsis zoo, zoo dua koj tsis txuag na. Tab sis txuj kev txuag nyaj, tus tuab neeg nplua nuj tsis yog nws vim nws txuag nyaj na, tab sis vim yog nws txawj siv nyaj. Nws muab nyaj coj moog hu nyaj, nws muab pob miv coj moog tsim kuas tau paj ntsig, kuas tau pob luj lug, kuas kam nplai, kuas tau profit lug. Nws nqe peev ua laag luas na. Es yog li ntawd no, koj hab kuv peb txuag ib ob puas nyaj nws tsis muaj qaab hau rau peb lub neej, tab sis muab coj los nqe peev rau lub tuam txhab, nws muaj peev xwm hloov koj lub neej yaam kws koj xaav tsis txug. Txawm peb yuav lug ntxuv hab lug lig los zoo tshaaj plawg li kws koj twb lug nyob tau rau huv ua ntej lub qhov rooj kaw. Peb txhua leej txhua tug yeej xaav ua laag luas, muaj lub laaj lwm tswv yim zoo los koj tsis muaj pob peev lawm. Qhov no yog qhov teeb meem rau peb. Kev ua laag luas luj luj hab yuav ua tej yaam laag luas tshaj kws nplaj teb tsis tau ua, ces koj hab kuv peb tsis muaj peev xwm ua tau cov kwv tij, vim nws toob kas los yog nws nij txuj kev txawj ntse yog number ib, nyaj txag number ob. Ob yaam no yog ob yaam peb ua tsis tau lawm ne. Yog li hnub no, lub tuam txhab txaus sab ua txhua yaam no rau koj. Koj tsuas yog txav txim sab tso cai rau koj tus kheej, lug moog zoo, lug moog nyob qhov chaw ntawd los koj tsis tso cai xwb na. Nyob ntawm koj txav txim sab xwb na. Es hnub no koj hab kuv peb txuj kev txav txim sab lug rau huv nuav, tej zaum muaj coob leej cov kwv cov muam, coob leej cov kws lug tom qaab los yog cov lug nyob ntev ntev huv nuav yuav tsis ruaj sab, yuav taag txoj kev ca sab los yog yuav ua xyem xyaav. Kuv qha rau koj na, txhob ca koj qhov kev ua xyem xyaav ntawm koj poob txuj kev txom nyem moog taag ib sim neej na. Tab sis ca kuas koj ua xyem xyaav es nyob twj ywm na, xyem xyaav tab sis nyob, txhob yog xyem xyaav es moog os. Yaam nuav yuav hloov koj lub neej. Txuj laag luas yuav hloov koj lub neej ua li puas taag kuv has lawm. Txhob ca koj yog tug lug moog them nyaj siv na, tab sis ca koj yog tug lug moog khaws nyaj kws nplaj teb tuaj them nyaj rau koj es koj khaws nyaj siv. Koj hab kuv peb tsis muaj peev xwm tsim tau, tab sis peb lug nyob rau huv nuav tsis yog lug yog ib tug xa mas xis los yog ib tug tswv cuab es muaj lub nyuam npe nyob ntawd lug noj commission, lug noj percent xwb, nws tsis yog. Koj hab kuv peb yog tug tswv. Lub tuam txhab tsim tau pes tsawg yaam cuab yeej zoo rau lub nplaj teb no ces koj yog tug tswv ntawm yaam cuab yeej ntawd ntag. Yaam cuab yeej twg ua rau nplaj teb txaus sab hab nrov voog siv ces koj yog tug tswv ntawm yaam cuab yeej ntawd ntag. Koj puas txaus sab? Lub neej tam nuav tsis muaj dlua ib zag ntxiv lawm cov kwv tij nkauj muam. Yog li ntawd yog ib qho zoo kawg nkaus li. Txhob ca ib hnub tom ntej no koj hab kuv peb yog tug siv, peb tsis yog tug muag rau luas siv. Ua li kuv twb has puas taag lawm, tsim tau ib lub computer zoo zoo lub nplaj teb no tus tswv tsim tau los tus tswv puas has tas koj yuav tsum tuaj yuav xwb na. Ntxoov li na koj tsis yuav mas tsis tau na. Puab tseem tsis khoo tsis has kuv li tab sis mas kuv cia li yuam kuv tus kheej moog yuav, vim le caag kuv txhaj yuav tsum tau yuav xwb, puab twb tsis yuam kuv, kuv yuav kuv kim npaum caag no kuv txhaj tsum tau nrhav nyaj yuav, rau qhov kuv nyob rau tam neej kws lub nplaj teb hloov yuav tsum tau siv lub computer ntawd xav li ua tau kuv tej dlej num tas. Yog li ntawd los koj hab kuv peb, lub tuam txhab no zoo tuab yaam li ntawd. Cov cuab yeej yog koj hab kuv peb tsis txaav tsis txim lug nyob rau huv ua tug tswv kws khaws nplaj teb cov nyaj ces koj hab kuv wb yuav yog tug yog khwv lug yuav kom tau nwg qhov cuab yeej siv nyob rau ib hnub tom ntej no ntag. Vim peb tsis yuav, tug tswv tsis kom peb yuav los peb cia li yuav thov yuav li, rau qhov tsis muaj yaam cuab yeej ntawd peb ua tsis tau peb qhov dlej num. Vim peb tsis nyob rau tam neeg nkaum peb plaub caug xyoo taag lug lawm. Peb nyob rau tam lub neej vam meej kws koj tsis muaj yaam ntawd koj ua tsis tau li lawm na. Koj tsis muaj yaam cuab yeej ntawd koj lug ua tsis tau koj qhov num ces koj yuav tsum tau muaj. Puas yog puab yuam kuv yuav puab lub computer ib ob phaav ob peb phaav nyaj rau hauv tsev, vim kuv yuav siv ib co dlej num kws kuv toob kas lub computer ntawd. ua kuv qhov num txhais li tas. Yog li no noob nua ntag lauj, zoo zim txwv kawg li, muaj moo kawg, kom koj hab kuv peb tseem txim tau lus moog yog tug tswv, es peb txhaj le tsis tau khwv ib pob nyaj tuaj moog yuav coj lug siv. Tab sis peb yog tug tswv kws khaws nplaj teb cov nyaj kws yuav tuaj moog yuav peb cov cuab yeej moog siv. Zoo tag tag le. Txhob qaug zug, txhob xyem xyaav, txhob poob sab. Txaus sab hlo zoo sab has tas koj yog tug tuab neeg muaj moo lawm, koj yug lug rua tam kws yog lawm, tsis xiam lawm. Es kom suav dlawg ruaj sab khov kho rau lub tuam txhab, yuav hloov koj hab kuv peb lub neej nyob rau taag kis. Txawm koj yuav muaj tsawg tug npas xis tsawg tug account los yeej muaj peev xwm hloov tau koj lub neej. Koj yuav lug ntxuv lug lig los tsuav koj yog tau tug tswv, kws yuav yog tug tswv rau cov cuab yeej xwb, ces koj lub neej yuav tsum hloov ib hnub xwb xwb txhaj tag. Noj qab nyob zoo rau txhua leej txhua tug. Ua tsaug ntau.